Ginbawian sang kabuhiyang isa ka Filipina caregiver sa Israel sa nga sang nagasaka nga tensyon sa Middle East. Ginkompirma ini ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. kag sang embahada sa Pilipinas sa Israel. Ginkilalang biktima si Mary Ann Velasquez de Vera, 32 anyos, tumandok sang Basista, Pangasinan, nga nagatrabaho sa Israel halin sang 2019. Nakumpirma niya identity pagi sa biometric records sa Abu Kabir Forensic Institute. Nagatrabaho man ang bana ni De Vera sa Israel, kag ini mismo ang positibo nga nag-identify sa bangkay sa iya asawa. Nagpakigunong naman si President Marcos kasunod sang masubo nga balita. Pahayag sini ginbuligan sang caregiver ang ginatatap sini nga makasaylo sa bomb shelter apang antes pa man sila makapanago na igo na inisang shrapnel sang nagtupa nga bomba sila apartment sa Tel Aviv. Nagpasalig naman ang presidente nga ihatag ang tanan nga bulig kag kinahanglanon sang pamilya. Ikanalulungkot ko na meron po tayo natanggap na report na meron na pong casualty na Pilipino dito po sa gera na nangyayari sa Middle East. Na-report po sa atin ay namatay po ang isang Mary Ann Velasquez de Vera na tigang Pangasinan. Siya po ay isang caregiver sa Israel na tinutulungan ang kanyang alaga para dalhin sa bomb shelter. Ngunit hindi na po nakaabot sa bomb shelter at tinabutan na sila bago sila nakarating. Siya ay namatay dahil tinamaan ng shrapnel ng mga bumagsak na bomba. Na-identify na po siya ng kanyang asawa na isang OFW din na nagtatrabaho sa Israel. Lahat po ng tulong na kakailanganin ng kanilang pamilya ay ihahatid ng ating pamahalaan. Patuloy po ang ating pagmonitor sa kalagayan ng ating mga kababayan na nasa gitna nitong gera, patuloy pa rin sa Middle East. Asahan po ninyo na pagka meron tayong maire-report, ay ire-report ko po sa inyo. Nabalikan si Presidente Ferdinand Marcos Jr. 7 minutos na nagaligad sa alas 6 aga sa kaangot dara nga balita. Ginpakamalaot sang Israeli Foreign Ministry ang ginhimo sang Iran nga pagpuntarya pati sa civilian building sa Israel nga rason kung nga napatay ang isa ka Filipina caregiver nga si Mary Ann Velasquez de Vera sa Tel Aviv. Suno kay Oren Marmonstein, ang spokesperson sang Israeli Foreign Ministry, ang ginigo sang Iran amo ang building kung sa diin may nagapuyo nga mga kabataan kag mga tigulang. Pahayag sini ang ginahimo sang Iran nga pagpangpatay sa mga sibilyan baliskad naman sa ginahimo sang Israel nga nagaguba suno sa iya sa military sites lamang. Ginhimo ini sang Iran suno sa iya hindi lamang sa Israel kundi sa 8 ka mga pungsod sa Middle East. Ang pagpaulan sang Iran sa missiles kag drones ang kabahin sang ilang nga pagtimalos matapos nga nagatake ang Israel kag Estados Unidos ng Amerika nga amo ang nagpatay sa ilang nga supreme leader. The Iranian regime ballistic missiles murder this Philippine caregiver. This is what the Iranian regime is doing. They are aiming at civilians. They are targeting civilian neighborhoods, and this is the complete opposite of what Israel is doing. We are aiming at military targets, but the Iranian regime is targeting our civilians, our children, our women, our elderly. But this is not only happening here in Israel. The Iranian regime is attacking the entire region. 8 countries, I repeat, 8 countries in the region were attacked by ballistic missiles of Iran.